ni na bamwe mu baririmbyi bamwe bagenzi banyu twabonye bidogera ngo babimye ibibanza byo kuramwa ama clip utireye cyo usaba ku ba boss naho niki ku ba boss ni barabe novuga ko bo kwikurayo bakikubita gashi bro bo kwikurayo bateye isoni abo nta munyagitega atazirije yanko abanyagitega ni bakuri wa baranzi man nta munyagitega atazirije nta munyagitega numwe atakuzi what uravuze ngo nta munyagitega numwe atakuzi haro numwe mu ma DJ twakoranye ibiganiro aravuga ko atamuri mvyo gitega numazi vuga kuri Amicademy jishe muke tunabona ko baba barahinduye abayitwara bwa mbere yari comboshi gusa ubuhari ndi mushasha tuvugere ko vyapfiriye kubera haje mushasha man je no mushasha ntawonze je no mushasha ntawonze none ugenda gute ntunamumenye kandi umva uri numuririmba nta nama zateguwe nushobora kandi kindi naco ngaho vyapfiriye bashe ngo muririmba ngo ku mahera make ngo umvise ashaka kuririmba ngabakoroke muri studio ya ni naco ntagomba kuvuga none umva gasho maze utamenwa no mu DJ bingana binga ya nibaze niba aba DJ basubiza umuziki w'igitega inyuma bro bariho just umuziki wo mu Burundi bamaze kutazira buja flavor wakari singira ubwoba nubwo beshi mubana nyita umugensta rap star nkizi nizo tuzanambura baje ndabasu bakandura vyu mva enemy hu ba ego niga kandi vraiment ndakibashimiye bari baje neza ariko ubu turabona Amicademy zishirajya Amicademy irajyana nta kintu iri kirakora mwino myaka nta kintu iri kiradufasha natwe hello bakunzi ba Sunny Stars TV nkuko mubona kuri MIC muri kumwe na Obama baddest international boy behind camera turi kumwe na Dorsele professional Elma Yesro wamatswibona ni Sunny Stars TV nkuko bona today rero tubazaniye ibintu nyene biri update à jour bantu kandi subscribe commenta ugena partage reka tuanze turamutse umubro turi kumwe salama bro ya fresh bro umeze fresh jenda meze neza nawe urameze neza ana mini fresh abatakuzi ni Lil Jay man akajwi duza akajwi kurumva ahantu turi aba akajwi ya Lil Jay kuri mic abatazi Lil Jay bibwiye nyana ati Lil Jay ni na akabamaze kuvuga kuri mic ya Lil Jay umurimvyi w'igitega wanyu nibaze benshi barabizi abo nta munyagitega atazirije yanko abanyagitega ni bakuri wa baranzi man nta munyagitega atazirije nta munyagitega numwe atakuzi what uravuze ngo nta munyagitega numwe atakuzi haro numwe mu ma DJ twakoranye ibiganiro aravuga ko atamuri mvyo gitega numazi none umva gasho maze utamenwa no mu DJ bingana binga ya nibaze niba aba DJ basubiza umuziki w'igitega inyuma bro bariho just umuziki wo mu Burundi bamaze kutazira buja flavor nibaze benshi niyo mpambamye barimvye b'igitega dufise uvuze umuziki kenshi bumva barimvye y'ubujumbura barimvye b'igitega kenshi usanga dukumirwa cyane uravuze ngo mukumirwa gutera ne garasta man uvuze ngo murakumirwa aho haradutse mu DJ nyana avuga ati je nta numwenzi nta murimvye numwenzi kandi amakuru amatwa dusumira ngo no mu DJ ni n'umucyama wa nibaze ni bimwe navuga aba DJ hari aba DJ nyene usanga abarimvyi b'igitega ntitwitaho cyane nk'abandi barimvyi just usanga niba abarimvyi usanga no kuvuza indirimbo badashobora no kuvuza indirimbo ziwacu nibaze umu DJ avuga ko atabarimvyi igitega bahari ni nkuko naje novuga ati naba DJ igitega bahari urumva wowe waba wihoye urumva gusa aba DJ urazi barahari aba DJ barahari ya none umuziki w'igitega ubona upfira he byaha uvuze ngo ni buja flavor uwishigwe bujumbura ni umuziki w'igitega benshi muri bo nibo bawica nk'abamaze ko hari umu DJ w'igitega akavuga ko atabarimvyi igitega bahari mu bambere bica umuziki no warimo mu bica umuziki umva n'aba DJ barimo ya n'aba DJ barimo bawica gute konyene man gute bawica none nk'uwashobora kuvuga ko igitega atabarimvyi bahari wabari karica umuziki w'igitega kandi umuziki w'igitega uraryoshe cyane abarimvyi bariho babizi aba DJ bariho babizi gusa nk'abamaze ko hari umu DJ avuga yuko atabarimvyi igitega bahari uwo mu badusubiza inyuma barimo kuryoha ni kimwe kubuhari muziki n'ikindi none haro nundi shatwa nakoranye mu producteur ahinyanyura imiziki yaravuze ati umuziki w'igitega hano upfira
ni mu ntango ni nawe umuziki w'Igitega upfira he umuziki w'Igitega aho mbona upfira benshi muri bo ukuntu ushobora gukora umuziki benshi abarimvyi b'Igitega nibazi benshi baranabizi abarimvyi ni bake ngaho Igitega bafise ama YouTube benshi usanga basohora umuziki nawe ushiye kuri rezo sosio agasohora umuziki umurimvyi ushobora gusanga agiye asohoye nk'imiziki 5 atana concert nimwe arakora ama emission bita ama media tu nivyo birica umuziki cyane uravuze ngo umurimvyi ashobora kubura adafise YouTube wa murimvyi w'Igitega uguma widoga mu muziki w'Igitega ngo ntere imbere ngo nta YouTube ufise mbe hajya urayifise ndayifise ariko imiziki ngaha ariko imiziki 5 niyo miziki maze gusohora ufise ababone bangana gute mfise ababone 450 kari bake none wumva uri n'umusitari uvuga ngo bose barakoze Igitega ni bake umuntu ashobora kuba kuzi nyene bisanzwe akaba kuzi mu concert akaba kuzi mu ndirimbo zawe niko akundi ku muziki w'Igitega ushobora kuvuga ati abarimvyi benshi turabazi aba Big Face on the Floor abo bayo benshi turabazi ariko nibazi nta muntu yari bwakwizeye million views kuri YouTube bisi bivahe rero sikuba bafise ababonema benshi no wanavuze ukoye twana ati umuziki uri kupfira nta ma YouTube nta ma media twabakora wewe nk'umuririmbyi wewe nakwaje aho bipfira uvuze uko umuproducteur twakoranye umwe nawe yavuze ngaho bipfira ngo mwese ngo bijye umutwe kuririmba ngacagenda kuririmba niko vyumva wewe nico nivyo birimo ni kwa kundi usanga abarimvyi ugasanga umwe wese uvuye mu vyiwe yumviye kuririmba yumvise mental agaca atarukira kuri mic nico nivyo birimo tu kandi kindi naco ngaho vyapfiriye bashe ngo muririmba ngo ku mahera make ngo wumvise ashaka kuririmba ngabakoroke muri studio ni naco nagomba kuvuga ku bwanje jewe mazimisi nasohora umuziki none waretse gusohora gute mu gihe umva n'amastudio ngari make barisha ngo make ngaho Igitega izo ngorane umva gute studio ziriyo Igitega nibaze bamwe muri bo barazi gukora imiziki gusa ikitwicirwa ni mixage niyo mpamvu gusohora umuziki ngaho Igitega si muri no mizi ndiko ndipanga neza nze gukorera umuziki Bujumbura hama mbone gusohora na video kubera na audio zirica umuziki wacu Igitega urarahiye ati nta muziki uzopfa usubiye kuhakorera umaze gukora imiziki ngaha maze gukora imiziki 4 imiziki 4 ego ni iki kizotuma udasubira gukorera umuziki ngaha Igitega iwanyu umuziki mu gihe wanavuze ngo aba DJ ntibateza imbere uwo muziki wanyu nawe urumva akanoti ugomba kagemure hariya ukeneye akeza ari arakigura niko bimeze ushobora gukora umuziki utazoguteza imbere umuziki utazogira ushika nibaze no kuba turi uririmba ngaho Igitega nukore media turi Bujumbura ega umuziki ngaho Igitega benshi ntibitaho umuziki sinzi kurabibona ntibitaho umuziki babijamo urumva ngo ufyinata babijamo ngo ufyinata nta murimvyi w'Igitega ndibaza arabibona nka business atarasohoka ngo ave ngaho Igitega we nawe nk'umuririmvyi w'Igitega ubivuze ngo no gufyinata we nka wewe wawugiyemwo kubera iki je nawe umuziki akanya sinshobora kuvuga ati ni business umuziki nawe ugiyemo kugira sinovuga yuko ari no kwiryohera umuziki ndawujamo kugira amajambo nkoresha hanura abantu amajambo nkoresha akore ku mitima y'abantu amaze kubakora ku mitima amaze kubakora ku mitima uvuze amaze kubakora ku mitima no kuryoherwa nyene barahinduka tu wawugiyemo kugira wiryohere si business nico gituma ngira wari waranawuhevye ngira ubuho no sinavuze ko nawugiyemo niryohere umuziki nawugiyemo sinawugiyemo nka business ntaragira ko ndawufata nka business no ntaragira ko ndawufata nka business mugabo ndashobora kuvuga ati umuziki nawugiyemo kugira ndyohere n'abandi kugira ngira ico manuye ku bandi bantu kubera umuntu umviza umuziki abanza kumviza amajambo awurimo umuziki nyamuziki si beat umuziki nyamuziki yumviza amajambo ni iki cyatumye rero utakibonekamo umuziki w'Igitega wanyu wavuze ngo uri no mu guheba gukorera ingoma ngaha navuze yuko kenshi na kenshi nta video je mfise na ndirimbo ndakorera video yayo navuze ati sishobora gusohora umuziki usohokane audio ivyo ndakeneye kubivamo
ya nyine kuza ndasohorera indirimbo amaklipe yayo nayo mpamvu maze iminsi nisuganya ngira vuba nzokora igikorwa ciza bazokibona. Ya tuvuge ko ari kurondera uburyo ubika uburyo kugira uzane ikintu na cyumuhutu. Ya nuko novuga kubera Igitega nibaza umuziki wacu ntituravuga kuriya cyane nta muziki w'igiteguriya urondera ku buryo bw'iwawe ukadepansa amahera y'iwawe bishobotse ugatumirwa amakonseri nabo ntibashobora gutumira bigende gute nta makonseri ariko arabamwe ino minsi. Ya none nubizi kugira uronke nawe kubanza ku investisa garasta. Ya niko bimeze. Dore bukorokera mu muziki hama ejo baca bakurondera baguhe izo raki zingaho mba byokunda. No nigikunda naje niyo mpamvu navuze ati ubu nta audio nzosubira gusohora uko nyene canke mvuga ati ndasohora umuziki Igitega nubwo no usohora sinavuze yuko nazosubira gusohora umuziki Igitega nyene burundu nyene ndawuheberemo ariko ndashobora gusohora audio Igitega video igakorerwa ibujumbura canke nkasohora indirimbo ariko ikazana amasanamu nubwo yosohoka ari audio yonyene mu igasohora muri studio ikazi ibisanzwe. Ya none kandi wanadukwakanjesha ntwaducishirije ko banzu baririmbire wanavuze ngo barakuzi bose baririmbe n'ijya ndirimbo uvuga ati jya barayizi bose wadukwakwani. Yes uvuze kuririmba urashobora kuvuga ati kuta freestyle canke capella urashobora kuvuga ati kuta freestyle canke arimba indirimbo yanje nta kibazo byose no kuririmba wowe wumva wogira ikibazo ugomba ati ni Lil Jay arona kandi ngira bakwiye ko je nahora numva wakari singira ubwoba nubwo beshi mubana nyita umugensta rap star nkizi nizo tuzanambura hu baje ndabasu bakandura vyu mva enemy hu ba ego niga birakamye suka mama nibandanya birakamye iruzuye tu nibandanya biragukama zani noti zani match ndomeke nkubwire gitumuri kura papa usaze wigile boom indome nk'isoro turi nka piscine zane evangeline ubigire buke mugabo baby ntaku reka gupapa kuko sindi mudu chapel zombona saba imana nguvu raperuraho nawe urabiyo nkubise ngumu kalashi ni nk'icumu mbanza kugucumita guma wumva kamasora gucumita esheki wagwana mwavyumvise ni Lil Jay aho yashiyago nakajya kahanje arakazina yakuyeko sema Lil Jay wakali none wagakuye ko gutega yo kariko man nibaze no kuri YouTube izina ryanje ni Lil Jay wakali. Ya none wewe wacurankwe peshe bazo bimwe nakubajije ko bamwe bage baravuga ati ingorane z'Igitega z'umuziki wazo zihagaze aha wowe nawe nk'umuririmbyi nyene umuririmbyi zihagaze hizo ngorane z'umuziki keshi na keshi ntwe tuzicira ndavyibaza muzicira gute aho niho nyene shaka kuvuga ati tuvyicuko ntushobora kurimba indirimbo uyimarane ni bimwe navuga benshi mu barimvyi b'Igitega urashobora gusohora indirimbo ikaguma muri phone gusa muri phone akayitura kuri studio ewa nzoza ndayumviriza ubwo bahuye ni kuri bluetooth nta media turubaze wewe umuziki ukozwe na media tu nibaze n'abaririmbyi benshi tubona byitwa ko badukuriye muziki ntashobora gusohora indirimbo areke kuyikora media tu ico nigikunda namusanga indirimbo yaguye swata kabisa ingorane uvuze bafise baragenda bakaririmba bakarikodinga byose bahejeje bagatora imiziki ngo bagashira mu telefone bagaca bicarira niyo ngorane ubone hariwe mu muziki w'Igitega. No ingorane ni nyinshi shaka rizo ngorane uzivuga ati ingorane zihari nizi kugira nuko kararaba hajya nimba ruzo bafasha nimba arabakosora babikosora nibaze ingorane nyamukuru benshi ni nko gutera kamo ni nko navuga ati no gutera kamo mu bagwiza tunga b'Igitega nibaze nta mafaranga bashira mu muziki na umuziki ntibawitayeho ntushobora kubona umuririmbyi arasohoye indirimbo ya mbere nta na kimwe muhaye arisuganije asohoye yindi ndirimbo nta na kimwe muhaye ariko ndavuga nk'abagwiza tunga abo ngagitega arashobora kurondera akavuga ati ndakeneye kugufasha kandi ugasanga umuririmbyi abizi ugasanga sizanjavye ari umuntu ashobora kuvuga ati ndagufashije bizogenda ukunuku Igitega turabura abantu badufasha benshi mu barimvyi b'Igitega nibaze bakora ku buryo bwabo. Ya urumva ikindi uravuga ati aba boss b'Igitega nta mitaye bariko barasha mu muziki wanyu.
ni na bamwe mu baririmbyi bamwe bagenzi banyu twabonye bidogera ngo babimye ibibanza byo kuramwa ama clip utireye cyo usaba ku ba boss naho niki ku ba boss ni barabe novuga ko bo kwikurayo bakikubita gashi bro bo kwikurayo bateye isoni ntushobora kuvuga uri muririmbyi Igitega hari umuziki Igitega ikintu cyane turiko utibagizi barateye isoni man abateye isoni frane barabikubita gashi urashobora Igitega nabonye ikintu citwa taweho cyane beshi babishiramo imitaye cyane ni ibintu vya football ndibaza na urayiwa ariko ngaha turiko turaraba ntibiba bikenewe kugenda uko kubera twese turakeneye kubaho nibarabe bashiremo amafaranga muziki ashimo amafaranga muziki Igitega natwe tubaserukire ega birababaje Igitega niho ni uburundi bwose niho havuye ingoma yo umuziki si umuziki gusa umuziki ukorwa n'ingoma kuba vyitwa yuko hava ingoma z'Uburundi buserukira mu makungu bugaseruka mu bindi bihugu gacu usanga ngaha Igitega nta muririmbyi vyitwa yuko yoba akomeye cyane yoba hari n'uhari wese ataramanuka ibujumbura ivyo bintu bigenda gute biba bikenewe ko umuririmbyi yoba umusitari ngaha Igitega akaguma ngaha Igitega atumirwa mu zindi ntara atumirwa mu bindi bihugu namwe muzana akanoti yego man biba bikenewe cyane uravuze ati abaririmbyi bikubita gashaha ababosi nabo ngo barateye isoni birenze yego man barateye isoni cyane kabisa amafaranga arahari vyanka ko bayarekura hari mu bosi woba waregereye uramubwira ati Lil Jay ndashaka umfashe kunuko arakwanke na benshi nkabangaye ugira nabagenza babamenye kwera tebana ati uyu we kwera nk'aba boss nk'aba novuga bashika nk'abane tu urashobora kuvuga amazina imbere ya kamera ati kanaka kugira ngo bana nimba za kuraba iyi video avuga ati wampeterega ego ari gusanga we yabikwimya atavyatse icyumviro cyo atacu c'est bien mwangu urashobora kuvuga kanaka ati aba baranyimye gusa nimba mubishaka mukafasha uko beshi muri bo bayirizi man bariyizi sishobora kubavuga amazina n'amakosa nibaze izomushikira nawazo bibona kandi babwire je mu gutwi ndabavuga nibanga nibaze tugiye muri vyinshi man tugiye muri gusa waradodo urasaba arakwanya urashobora gusaba sponsor canke kabo kineye gukora indirimbo ukavuga ati nasohoye audio ndakeneye mufashe video indirimbo irakenewe gukorerwa video nishobora gusohoka ari audio yonyene ari indirimbo bishobora kwanga kuyikorera video bivanye n'ukuntu bimeze ukavuga ati nta sene y'ibi indirimbo noronkera video yayo ayo gashobora kuvuga ati indirimbo isotse ari audio vyonyene vyombabaza n'abantu vyo bababaza usanga araguteye akagere ntavyitayeho wewe rero raba icyo usaba imbere ya kamera nimba ari impanuro utanga kwabo ba DJ abaririmbyi nabo ba boss bumva ngo bateye isoni n'abamvi bagenzi wanyu murabe cyo mukora je mbona amicale de musiciens ko yahaguruka kubera niyo misi hera mu made 2019 no twakunda guhanurwa na amicale inama zarategurwa zigakogwa kandi vraiment ndakibashimiye bari baje neza ariko ubu turabona amicale de musiciens irajyana nta kintu iriko irakora mwino myaka nta kintu iriko iradufasha natwe ntitwovyishoboza twenyene ntigishobora gukunda yego nibaraye baguruke basubiye bakore nko mwirya myaka ya mbere ndashimira Mr Chombos ikintu yakoze cyane ikintu yakoze nibaze mu mademi 2018 2017 je natanga gukora umuziki muri 2014 uri kuravuga kuri amicale de musiciens tunabona ko baba barahinduye abayitwara bwa mbere yari Chombos gusa ubu hari undi mushasha tuvugere ko vyapfiriye kubera haje umushasha man je no mushasha ntawonze je no mushasha ntawonze none genda gute ntunamumenye kandi umva uri n'umuririmbi nta nama zateguwe nushobora kumumenya gute umve ngorane n'inama irajyamo nta nama mu rugo ikintu cyose gikorwa n'inama ibintu byose n'abantu nta nama zateguwe bavuga ati turashikije kunuko abaririmbyi kuntu barongoye n'uyu nibaze ndashimira Mr Chombos ari kintu yazanye ngaho Igitega nibaze
niyo myaka iheze nta muri w'Igitega yarimba muri concert ngo haje Satwi haje Fizo nta muri w'Igitega yarimba muri concert yabo baza bari pre bujuje abarimvyi b'Ubujumbura wasanga bose baririmba muri concert nibaze ico kintu carahavuye nta show nta concert ishobora kuba nka Igitega ntagira umurimvyi w'Igitega bayirimo ico ngishobora gukunda ja ico saba rero ko muziki wawe nikihe rero nkawe nka Lil Jay n'abandi bagenza baririmbye je ku muziki nosaba kino nosaba bofasha bokora bashiremo amafaranga bazana amafaranga bafasha abarimvyi b'Igitega sijeho gusa ndiko ndavugira n'abandi sijeje ngenda umurimvyi nga Gitega abarimvyi ni benshi kandi benshi bashoboye baze bashobora kudufasha mu bikorwa bitandukanye ama studio yarahari nubwo yobu boss akakurira studio y'indirimbo imwe umurimvyi azogenda kigushimira cyane kubera ikintu bora mufashe mu buzima bwiwe iyo ndirimbo bumuriye ntubuzica yicizo mu marira arashobora kuyisora ndetse akaba ari muhana amahirwe kurusha rero ni barabe bikore bakora amaboko mu mpuzu badufate mu mugongo byo bavyiza kurusha ya muravyumvise wewe wa murimvyi w'Igitega wa mubosi buri muntu wese Igitega umva wofasha ngo umuziki w'Igitega ingorane bafise wazumvise reka tumushimire brother ya murakoze cyane ingorane zawe ngira zirashika kuri bo ikibazo no kubikurikiza ikibazo no kubikurikiza urubaze no gushikiza kenshi ntibabikurikiza ababwiye ya sijeje nyene navuze uravuga bigaca mu matwi birenga nibavyitayeho cyane ya akajambo kamwe kuri Sanistars TV hama turangiza ndabashimiye cyane mwakoze kuma akanya ko gushikira icyumviro canje ko kubara abakunzi banje nibaze nababariye vuba cyane ndakora indirimbo kandi indirimbo ngirizo bayimbara ntavyonzi ariko ndabijeje ko ndiko ndakora indirimbo nziza izo mu kwezi kwa gatandatu mu mpera zo kwa gatandatu ya irashobora gusohoka ya wewe mkunzi wa Sanistars TV reka tugushimire utaragira subscribe ubanzuha kandi ugire commentaire partage kuri kamera hariko Dorsel Professional Elma Yesro kuri Mike nawe wenye ni Obo Baddest International Boy wagwan Sanistars